Timpiste. Oíche Aoine a bhí ann. Bhí sé ag stealladh báistí amuigh agus d'iarr mé ar mo Dhaid an carr a thabhairt domh don oíche, mar bhí mise agus Úna le dul amach le chéile. Dúirt sé liom bheith cúramach sa drochaimsir. Bhí muid i lár na cathrach nuair a fuair mé scairt ó mo chara Liam ar an ghuthán póca. Bhí síob de dhíth air agus ar a chailín Sinéad. D'fhreagair mé an guthán gan smaoineamh. Go tobann, leag mé fear a bhí os mo chomhair ar an tsráid. Bhain sé geit uafásach asam. Bhí mé scanraithe i mo bheatha. Bhí trasrian ann ach ní fhaca mise é. Léim mé amach as an charr agus dúirt Úna liom nach raibh an fear gortaithe go dona. Chuir duine éigin fios ar na seirbhísí éigeandála. Tháinig otharcharr gan mhoill agus thóg siad an fear gortaithe go dtí an t-ospidéal. Bhí orm dul chuig stáisiún na nGardaí. Chuaigh Úna liom mar thacaíocht. Bhí imní an domhain orm. Cad a déarfadh Daid? Bhí sé amaideach bheith ar an ghuthán póca. Cheistigh na Gardaí mé gan trua.